TTAADC Education Department by Songsajak 67 children de palai jakhatini khumulungni niwai holo aro phaimanjak phaikhe TTAADC ni MBG Robindra Debarma MDC BG Ganesh Debarma aboni logi rungsrungnai ti rungphungnai rokbo phaimanjak khaikhe EMRS Ekalobo Model Residential School third sasona tabo 3 4 5 category Fourth position goes to Hamsa Deparma Khas Academy. November chini Bharatborshoni prothom pradhanmantri Swargiyo Jawaharlal Nehru ni asaimani sal o salno rikshaoino Bharat ha kotoro puila children day srairongni sal niakaba Sishu Divos nei bisi brum no palai jagi phayo obno rikshaoino tini TTAADC ni engoi Sung tini orot nuai already amni holo sini kaisa orot program khaijaka mo program phaimanjaka chini boronguna MDC o amsaini no chini Ganesh Debarma chini PO tai deputy CEO tai chini ora officers ro oro banjaka sung tini oboni bagai orono kok sana musungo je srai rok khai khumbai baksa chini ma pha khangjangnai rok o khum haino naithok bagano gobangma khum tongo haipano bagano sajok tisanani ma phani daitto mane ara jara khum khainai rok daitto thik oma haikeno srai rok no kaham khai शिक्षा दीक्षा रुई बिनी डिसिप्लिन बिनी kaham kai thinango thanani bagai chini ma phani daitto gobangma aboni loge loge chung jara rung phurungnai rok Jara rung phurungnai rok bisheskai shikhok borok society ni chini bisma ni mano bismani backrank borok no bochung koina musungo chini srai no kaham khlaiye jemon phurungmani loge loge srai binitam kortoi botong buma bufanat baike sorman renani baike chini okra rules respect khlainani aborok no borok kaham kai phurungkai chini srai rok omai keno kaham kai boroni future build up ngai man nai hambai